Mu video yanga ya mbuyo ndinafunsapo funso lakuti kodi mukuganiza kuti Phwedo akamatuluka ku ndende akatuluka m'manja mwa apolisi akhalanso ndi weti ngati kale? Ikatuluka filimu yawo ya Welcome to Maula Prison, kodi Phwedo azakhalanso dolo ngati kale makampani mpakana kumusayina kumpasa makontrakti? Mu video imeneyo ndinkakayika, koma musiku la lero ndifuna ndikuwuzeni kuti ndikuchita regret kupanga filimu imeneja chifukwa Phwedo amusayina kusatira kumangidwa kwake. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Kwabwera kampani ya Sopano ku Malawi imene ikuyitanisa magalimoto kuchokera komwe uko ku China. Kampani imeneyi ikuyitanisa magalimoto ndipo anthu ku Malawi kuno kuti azigula. Tikapita pa Facebook page yawo akuonesa ndithu magalimoto apamwamba, magalimoto amene wina aliyense akhonza kuwasilira. Awa ndi magalimoto amene gulu lambiri likuyenereka kukwera ndithu. Koma chinthu chimodzi chodabwisa chimene chachitika pa 2 June mu chaka cha 2025 ndi chakuti anaonesa brand ambassador wawo, aonesa munthu amene aziwayimirira, aonesa munthu amene akhale ngati oyitanira malonda mu zochitika zosiyanasiyana. Ameneyo ndi ochita zisuzo uja Tupe Ntaya amene amadziwika kuti Phwedo. Iyeyi amusayina kuti akhale kazembe wawo kapena kuti ambassador wawo. Phwedo wasayina mgwirizano wa miyezi isanu ndi umodzi kapena kuti miyezi yokwana 6 ndipo asayina ndi ndalama zokwana 35 miliyoni kwacha. Mu miyezi 6 imene akhale kazembe akhala atalandira ndalama yokwana 35 miliyoni kwacha. Just like 35 million. Atapereka chakumi kwa ine please. Okay. Mkulu wa kampani imeneyi amene ndi Brian Kumwenda wati kampani imene ikufuna kutumikira Amalawi imakhulupirira luso limene Amalawi eni ake ali nalo. Anthu ena amene ali ndi luso akufunika kuti alimbikisidwe kuti siku limakhalapo limodzi limene munthu umakhonza kuboleza. Mwachisanzo Phwedo apeza ndalama zimene samaziyembekezera, atero Akumwenda. Iyeyo Phwedo wati ndi okondwa kwambiri kuti mwayiwu wamugwera iye, koma wati ayesesa kuti athandize kampani ya Sopanoyi kukwanirisa zofuna zake. Izi zinachitika pambuyo pakuti School Days anachita premiere video yawo, koma ku nthawi imene kunasala masiku ochepa kuti achite premiere video yawo, mmodzi mwa anthu otenga mbali mu video imeneyo amene ndi Phwedo anazamangidwa ndi apolisi. Panali nsuso pa social media kuti anthu akhulupirire kuti kodi inali stunt kapena zinali zona zenizeni. Endi anthu ambiri poona kuti nkhani yafika ku khoti, poona kuti Phwedo analowa ku khoti nkuzatulukanso nkubwerera ku prison, mama wakenso ndikubwera mu khoti, anthu ambiri anakhulupirira kuti imeneyi si stunt bwezi itatha, stunt sikanafika apa. Koma anthu ambiri anakhumudwa kuona kuti pomene ankaonera filimu ya School Days m'matheater, anthu anazindikira ndithu kuti yonse ija inali stunt. Cholinga chawo apolisi chinali chikungofuna kuzindikirisa anthu zakuyipa kwa mchitidwe ogonana ndi ana basi. Nkhani yonse Amalawi onse anapeperesedwa, anthu ambiri analira kuti misonzi yawo anangoyikisa padera. Anthu ambiri analira kuti kunyadira kwawo kumene ankanyadira kuti Phwedo amangidwa akaphunzire phunziro kunapita padera. Endi apapa taona kuti Phwedo azilandira pafupifupi ndalama yopitirira 5 miliyoni, pafupifupi ndalama yokwana 5 miliyoni mwezi wina uliwonse pokhala ambassador wa kampani imeneyi imene ikuyitanisa magalimoto kuchokera ku China. Likhale phunziro kwa wina aliyense amene ndi upcoming mu industry ina iliyonse. Taonapo oyimba akusayinira ma deals akuluakulu ngati Fredokis komanso Namadingo. Taonapo anthu osiyanasiyana akuchita zinthu zamphamvu. Kuona Phwedo amene ndi actor amene wangochitidwa feature ma video awiri, ma movie awiri eni musiku la lero tikukamba zakuti ndi millionaire Sopano. Likhale phunziro kuti
osafowoka mu feed ina iliyonse imene mukupanga, siku lake muzakhala inuyo. Tisanamalize video yathu ya msiku lero, ndimafuna ndingokuwuzani kuti kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja, wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture nkupanga photocopy ayi. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonani kumeneko is valakacha.com. Dzina langa ndine Sam Mabita. Well, tikaonanenso ku channel chija cha Kulinji kumeneko kukakhala ma videos apwe. Tikaonani kumeneko.